Hi guys, normal to no phung kaham lam suba ani taisa ketal vlog kang ta bakai kheto phaijak sarak phuina bagoi ko angka mia mai bol baya khe angko tai chat to ma tongkho gabono bolna bagoi abo sarak phuyo ang sarak phuina nai tongta phuina ni bagai phaidrop angka tabok sarak phuina mai rok bol nai chung tini khai angka norok nai tongdi che sak vlog no angka tam khaina joto phunungi tongnai iko ani bosabo loge phaijak ke bonai ne kurui angkai bokhai babu busa baini busa bah rak mani ha baka mani ha ka mani ko bisi je phumia yakung phukarayo chomai tam tabke bol
guys mai bol bai ta khai di buni tui tu kona ni thang tong go gola thaisa tikha balting thaisa tikha I ko ani ko logon nu khana o chin no gana ni khet o 2 hours later ta khai di buni mai rok sawi taisa kheto ong khona na kha mai bol na bagai nge tai kutha khung tam tong kho bol na ni bagai pek khai je ko ta ngai obo ni pek khanya ni bagai ta bu se ready khale tongo pipe rok sunglai hengkai chừng khai tabuk sara punya wati phainai tongo mobile telang galak hengkai ulo wati rok phaya purno no phunuga no wati rok thak kangkai mobile mane video khai phunuga no guys ko bole pekha uro kisan jaga tongkho bara obo ulo bol chinai hengkai yang bol baikha jo to bol baikha na de yang buini bol lai tongo chini khai to bol baikha tabu khai pura poriskar kam paikha tabu khai chini mai bol na kam hengkai tai sari kaham guys hengkai tabuk nai di mawa thimiya paituka tini first time chungwa thimiya songai janai hengkai nai di wa thimiya tabu khai ketal ni bagai ahai iko au khai babu busa chikonte chota bim bokai chin no phaijak anima bazar thamjak ya bono bokai chin no tung rota thungman mani nage de age thung ka ngomuya snamoi songnai bahai ke songnai chungwa thimiya no funungnai ga nai tungni kisa soe sak moi khulogoi nage ini muna mai kha alu kha bor krok khaja ekdom kai serat to pamiti khlasi kalanya nai kha mai ta kai ko muya bai tok baham chicken au kha mai rang sulai tulai ka au kha hangor mos de okay mobile lại tao ngủ mày chắc là những tao có pin đây các bạn thì